Hey, that's pretty good. Whoa, whoa.
en cualquier sitio. Pero, ¿eh? ¡Huele un tornado! ¡Huele un tornado! ¡No! ¡Huele un tornado! ¡Que me pilla el tornado! ¡Huele que me pilla el tornado! ¡No! ¡No! ¡Huele el tornado! ¡Huele el tornado! ¡Oh, no! ¡Dios mío! ¡Huele el tornado! ¡Ay, Dios mío! ¡El pueblo! ¡Al final lo vamos a hacer en la casa! ¡Uy! ¡Lo vamos a hacer en el árbol! ¡No! ¡La ¡No! ¡El portal! ¡No! ¡El portal no, Willy! ¡Dios! ¿Cuántos son? Willy, ¿cuántos tornados son? ¡Ah, la ciudad! ¡La casa! ¡Vais! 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 pero si pensé que estabas arriba. ¡No, estoy abajo! ¡Que son dos! ¿Qué leches? ¿Y por qué? Se van las cabezas de Pascua. ¡Qué cabeza de Pascua, a mí! ¡Nuestro portal! Willy, nuestro portal a la izquierda. Se van.
ese parece que viene. ¿Tú, Willy, qué se parece? Willy, ¿por qué parece que viene? No viene, no viene. Viene. ¿A dónde corremos? ¿A dónde corremos? ¿Bajo el agua? ¿Bajo el agua? ¿Pero qué soluciones son esas? Pues porque el agua cuesta más levantarla. ¿Se va? Se va. ¿Se va aquel también?